Wow! Oh, Sukat lang awan ti abut itan. Awan abut abutmo, awan abut nga ubokmo. Nay, yaban tayo ni Madam Susan, tanay. Ammo tayo natan, awan ti abutan nga makaangesal. Oh, na, tatta, sabali met manen ti kantaen, nay. Ate nga kansion para kadagiti tukmeng, ay mahilig nga mangan, agalunos ti tukmeng. Mangmangan kadagiti bibingatag. Dagiti tahong, kas kadaya pay. Tulya, puldat. Kapo. Kapo. Nayarig mo ati nga baket pong chow, ti klase ti shell. Shell, Ina ti klase ti shell daytoy. Medyo kuwakan, brown. Brown. Nya garud ato. Biruruko. Ati nga malapasan ta kalsada ken padda mo. Samuel Mister Days. Biruruko. No, iyarig mo dati nga baket ko biruruko. Ang bagar, grabe ka. Atoy nga baket bennek laeng. Bennek. Bassit. Ay, bassit. Bennek. Nagyo. Oo. No, iyarig mo nga itong, kung kunday, iyarig mo nga ni Pong Chow ti maysa nga shell, inya isuna. Linteg. Linteg, ta sultupong niya. Ay, kayat ko. Sultupong ka raw ni Pong Chow. Kaya, Mike. Hindi ka kaya. Dennis Pong Chow, tulad tamang sultop kita. Hindi tayo tulad ka din, ta, kwa. Di ba ka naman, ay? Unay pa nagtiltil ko na mahal. At talagang basita. Baka damdama, antay, baka agkurigor ka at mapilay ka, ah. Mangilot man di Pong Chow. Wan, nung nga Ang mga dagiti bulbullo. Kita man, ay, nati bullo na. Orga. Kita, nati bullo na ta. Ay, awan kinitinan Pong Chow. Kinibusdan. Awan, awan ti bullo na. Awan bullo na. Yan, tatali na lang ay. Kuwang. Yan. Bagtay, awan ti bullo na. Bagti lang. Pagpapata tayo na, bagti tayo. Alay, sige. Ituloy tayo karon dati nga kanta. Nainsardeng ni Apo, ta since manmano tayo lang, bassit tayo lang itoy. Nga. Baka da pay sobrayo kano, Apo, ta nga arus aldaw. Adu pay dagita nga nagmerienda ditaw. Nagmerienda kay amin, ah? Apay kano, Apo? Agpalakpak ta, awan arroz caldo na. Di pay nga nangan. Adu da pay, Apo. Ay, sige. Nay, arroz caldo kano, nay. With okay laki. Okay laki juice. Ay, juice, juice. Juice. Sige. Ay, naggimas ta, arroz caldo, baket wanay. Tukmang nga pinalkang. Ayan, para po sa inyo lahat. Ay, sardeng ni Ate Apo nga kansion. Ayan, makiparticipate kayo. Ang kayo nga KJ. Ano ko, ah? Ayan. And once again, the kanya po din house band. At ito po ay serbisyo compliments ng Susan Mercado Pangan Funeral Homes. Ayan, magandang, magandang gabi po muli sa inyo lahat. Nabayag ako ti lubongen, diak pay naramanan, diak pay naramanan, daydi atidog nga natantenan, bilin daydi tata, ayan ako ikakatramanan, daydi atidog nga natantenan, saba nga lakapan. Sabali nga atidog sa ti mapampanunot dagitoy babbang dito. Ania nga natangken ti mapampanunot, yo. Datoy pay la ni Wanay. Nakita, nakaraman ka ti atidog, kinatangkenan. Ako ay, wala. Ampay. Na. Ako naman. Di na pay ka naraman ang pungkaw. Ay, ipasubo mo, ipasubo mo. Na. Di na kaya. Ammom no mangan ka kasdiay. Dumakkel ka. Dumakkel a bugsi mo. Ang dumakkel ang pangato, bugsi. Sige. Pugtuam datoy, ah. Pugtuam. No napugtuam datoy, ikkan ka sangagasaw. Di tipmay. Ang gagamot ti kua. Sapay koma ta di mapugtuan, ta kakasi kami magkangkata, lampay. Ikkan, May. Ikkan, tay. Bangus nga prito. Ay, ikkan ka, bangus nga. Uy, awan sinangkay na. Alay, sige. Ay, nakitak tao. Ay, naman! Nakitak tao mo, ah. O, mabubo na. Nakitak tao. Ken. Nakitak tao. Ken. Ulo. Nakaputek ka. O, aputek ta pay ngilawen. Pitikelen. Ngilawen. Ngilawen. Ngilawen nga. Angal ammo lang. Nga. Bisukol. Aramiden na mga bisukol na to yan. Beldatko lang mo tata no makatotohanan mo. Na? Ulapot. Ulapot nga. Sabali ti lawlawatan na ti baketang. Usupay. Gamangawag. Ay, nakitak tao. Ay, nakitak tao. Nagtibalayaw. Ita man agi. Basta naka-yellow. Take. Take. Ay, bagarabi, uncle. Nagadususuna, may nakapas pay mal. Ayan na, kauban-uban. Ano tawen niyo? 74. Oy, wow, masikog kayo. Kano kayo anak? Na, makagpasikal kayo dito, ha? 74, maysa mo dati, natulnog mo dati nga lang, ay. Abay, abay. Naka-social distancing na, di mo na. At asawa yun, uncle? Awan pay. Awan pay. Agay na. Agkadua tayo, agkapinano kayo? Agkapinano kayo? Wen, wen, wen. Agkabsatda kano. Ay, agkabsat. Ammo mo, boyfriend ag girlfriend kano. Handan sa kayat nga agkaasawa. Apay diyo kayat nga agkaroon ti asawa? Narigat sa mo. Mabalay siya kung asawaan ako na. Awan pay ti asawa. Oh, no siak ti maasawa, mangkapulos pagsidsidaen ti bagguaw. Ibusen ta pay ti asin. Katawa mo. No siak ti maasawa, mangkel. Nia naganmo ya? Rodolfo, siak ni Suling Rodolfo. Ay, apo, di man maingato tay imamaw. Kasano na nga asawaen ngay? Nagtangkong met tay imayaw. Binalsamoda kayo sa amon ti punerarya. Madamsonan sa amon binalsamoyaw. Napo naganseg maw. Ay, nagkawkawagay. Ha? Senior kayo. Di ba? Ti senior, dua data nga citizen. Oh, Filipino citizen, senior citizen. Isu nagkasat kayo. Nga man yung magbaga nga senior kayo, SK kayo. Well, SK. Saan kalakayan? SK. Ay. Carl, Rodolfo, una pugtang datoy, asawaen ako. Yawid na. Intaman agi. Nay. No umuneg ta, di uneg ti balayyo, inya ta aramiden ta nga panagi. Kilig-kilig. Agi. Agi. Ay, agi. Ay, agi, tugi-tugi. Inya nga agi. Agi. Ano pa nga agi, agi? Siguro, ibagam ti maysa. Ibagam lang ti maysa. Intaman agi. Agisem. Agisem. Kung ano sa bali, aging agi. Nandanay, dapat maysa nga chance mo. Talaga ipilit kong asawaen na ka talaga. Kakayat ko ti kastoy nga payod ti lakay. Agat, agat lakasa. Abay, nagdaan ko. Ay, naapo. Ay na, nagmayat mo dati nga kuha mo ni kasla dinilpatan ti baka. Labok ti kuha, di magtanggal. Palanas. Kasla buhok ti agtanggal. Teka lang, uncle, ang kang lulukon, ha? Ay, ay, amang kalaon. Nya, ay, ta, Martes. Martes. Oh, ay, ay, ang kang Martes. Ang napigpig sa ay, ay, ang ti Biyernes. Manggagamot ta dyan. Oh, sige, piragamot. Nagtakkel pa'y suso yun, eh, no? Samantalang kayo nagbasta, eh. Nagpipilis kayo sa amin. Ha? Ano, kasi magkanak. Naku, nabigla ko yung mga tao sa mga. Ano ba yan? Nakalunto kami kanina, pati ngipon yung magkakain. Magpasiti ka na yung kastoy na tiyan nyo. Di ba? Basta nga talaga, ina, kita na. Ay, naku, muktar! Diyan. Oh, bagik ti puto. Ay, bagik labang. Inta man agi. Inta man agi. Yuli ti kayo. Ay, anya nga or. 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 Bot. Ikanta man, kasano na yan? Nagkabsatanda. Nagkabsatanda, karkarupa kayo rumaut. Naggulo kayo, kasta kayo rumaut. Ay, kanta, isu met imbagana. Ayan nga or. Ayan nga or met ti unegyo. Nagalas! Urnos daydiay. Nagdakkel a tol. Tol. Iti nadakkel nga tol. Datoy, ang madakkel datoy. Bassit laeng. Anakot ko nga mo, isu nga bassit. Nia ngarud adda nga tol, nga da, nga dakkel ti tol. Tol na nga. Tol. Tuldik kano kunana. Tuldi, apay nga tuldi nga. Pati tuldi, takin tuldi, baka ay dakkel lang. Ano pa yung nakitkita? Nia pay nagkunayo, bassit, minadakkel ti bagay. Kagalinganna. Kitaenna kami. Inya panagkunayo, dakkel wenno bassit. Ang mula ka tila kaya. Inya ko madanagak ta tianmo. Ganda magpadara ka dito, ya. Nagdakkel ta tol. Nagdakkel ta tol. Nagdakkel ta tol. Bangtala ka sayo. Nabayagakon ti lubongen, diak pay, salamat ka, naramanan. Diak pay naramanan, ay kunkunada a nananam. Bilin daydi tatang, ay anakko intatatamanan. Gayam tay nananam, tay tukmam a pinalkan. Aguyoyoy ta bo. Bo. Iti aguyoyoy nga bo. Bo. Ha? Bo. Bo. Age, di man ang, uy. Dagiti animal yung ano, agkakaiwara kunana na eh. Nagkakakabes. Agkakaiwara yan, dagiti ayop yun. Ang panurnin na yapon mo. Teka lang, babaam. Babaam lang ni bes ko, tita. Di mo mo ipagko data. Iyawid na kano, agkabsat na di ipagka ko. Agipag kami. Ay, na nga, nabiag pa ni katugama. Ha? Natayan, ta bisitaen ka raw. Oh my God. Sige, ituloy tan. Inya data aguyoyoy nga bo. Buok. Nay, butok ka na. Na? Butok na wala ni kuan. Ay, ang aguyoyoy daydiay, agtiltillayon. Lalo na nga naka-brief. Aguyoyoy ta bo. Na? Kasla ka naman nabiag nga alay. Baka na. Aguyoyoy ta bo. Tenta abong mo. Aprusa man taso. Aprusa man. Nag-trip kami sa aprusa man taso. Aprusa mo na? Ang masuso datoy, guiter nga bumaba dapat. Bulong lang. Oh, inya ti aprusang maso. So, so. Suso. Suso nga talaga. Uray kami kaano ka magasuso na. Panay mo nga ilaw. Oh, suso na. Aprusa man taso. Aprusa man taso. Punta punganyo. Sulto po man katol. Sulto po man katol. Nakasultop kayo ti tulaw. Nabiag kayo pay. Hey. Makan, Rodolfo! Subli kami ti bagyo. Rodolfo! Oh. Sunan, sublay. Sunan, sublay, sublay. Sunan. Tapos sika, Rodolfo, kuna, oh, kuna naman. Rodolfo. Inyat, nangamadmadakon ta diak met nga maestra, madi ka mga estudiante. O, suling mo nang latan. Suling. Rodolfo, inya iti susultupen nga tol. Tol. Ano, sumusunga ka, tol? Uray ka. Ate, sumusunga ka, tol. Sultupen na ti tol, day. Ha? Ano, Nakasultog ka garud kasdiay. Talaga? Nay, matam nga. Nakasultog ka garud kasdiay. Susultogko met gayam diay pungsaw. Pasultogko koma diay kiniak. Datoy, datoy. Ayan, nata. Dati ni. Na! Ay, nakasya kabugbong mga piya datoy. Na! Na! Tulbag! Sultobam man ti tulbag! Tulbag. Nagmayta ti nga maasawa. Ammo kailangan nga pag-anon ti innapoy kas kada sida. Nia ngay. Oh, kasla lakasa datoy ti ngiwana. Tutulbogan lang. Intan, may katay. Sultob nga tulbag. Wenno ano? Mga tallo lang siguro nga bulati datoy, aw. Nagpirma, may ataw. Okay na. Ay, teka, tapalpas ti kanta. Kada ti kantak para kaniam. Nia tiniram. Tulbag. Nia tiniram. Katol wenno katulbag. Na. Tulbag ka, Barbara. Susultopon daydiay, ya. Susultopon na niya, mga. Maday. Denggaw. Sultopa man ta tol. Tol. Tutulbekam daytay nay, tutulbekam. Sarag tayo. Kurano siya labag tayo. Katawan na pagbagti kayo, man. Sultopa man ta tol. Sultopa man ta tol. Tulang ti bulalo. Anaknaka ti o. Anakka ti o. Oy. Anakka na ti o. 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 Kasla ka mo yan. Kasla pagbulaga ka ukay. Naggimas sa akin eh, nagmay ngarud nga daytoy, nagadu ngarud ti dimple ni kasla nagkautan ti nakumaw. Adda asawa mo. Ongpay, madam. Ay, sakto. Boyfriend ka. Sakto, boyfriend ko. Ay, kaya anak. Wala, ala ka, masikapay mo, lugi mo. Diyan. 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 Dingataw. Dingataw. Ay, ammo, surat to ikaw. Anak ka tinanggap dingataw niya. Pinababa na. Diyan, kuha na siguro. Tinagda. Tinagda. Sumula na busingan tang ipon mo, tayo tinagda. Ay, guys, nia nagan mo, guys. Well, joke lang, adi nia nagan mo. Junie. Siya man ni Suleng. Junie Leng. Wow. Juleng, ha? Juleng. Sa mga nagalasa, kasla pangkis man na Juleng. Sige, gamam lang ti iba, Juleng. Agtitigargar ka tumang mo. Tumang kini datoy, aw. Napaw, ina, nagay na, nagkuttong mo datoy, aw. Saka mo lang pasikig gabi ka, aw. Agkasaysa ti pagtalunan. Na, nagtagtagari, joke ka lang, ajay. Naina, yan nangyari ta kuko. Kuko data, wenno kalugbi suol. Na, dagusan, naguyaw mo, pati sika ako ng mata. Kasi ay, tatay, ania ti anak kaniam nga O? Na. Ania ti anak kaniam nga O? Ay, katoy na, tadunggaw. Ania ti anak kaniam nga O? Nangagma? Di ba mananggad? Ayun ka. Ay, nagulog ka. Ay, sige. Akin anak kaniam nga O? O. O. Unay la unay. Ulitan. Anaknaka ti O. Ubay, unggoy. Nia. Ukay. Urat kano, anak, isuna ti urat. Urat-uratan. Sumula gayam. Nia trabaho ba yan? Ay, dapat girlfriend mo, Mal. Bagmata dapat, Mal. Kalablabas na. Di naman ng girlfriend mo, nag-break kayo siguro. Wow. Ganyan. Naganggaw. Oy, guys, nia nagan mo? June. Diyan trabaho. Daglan ti pa. Na, tatakaw ka, tay. Hollow block maker. Ay, hollow block maker. Hollow block. Hollow block. Hollow block. Awan ti K na, hollow block. Hollow block. Ha? Maker. Hollow block maker. Sige tayo, iparamidak tuman met ti hollow block kaniam. Isunto mo la pagyanam. Ammo ti Panchon. Sino ti umuna nga lang, siak pay man. Sika pay, awan to mangkansion kaniam, ano, sino ti umuna? Oh, sige. Anak na Kati, oh. Anak na Kati, oh. Anak na Kati, oh. Opisyal ti barrio. Sala! Nabayag ako tinubongen. Siak pay naraman. Siak pay naraman. Kay pupunta na ananan. Ay, anak ko, ikakadramanan. Gayam tay nananam kay tukmem a pinalka. Gayam tay nananam tay tukmem a pinalka. Ayan, thank you so much, Junie, ah. O, siyempre, nalaka diay, itulodka met. And dagiti kainapo ti mangitulod met. Inkay idiay likod. Makayaw. Tan, ah, ikatuin, ah. Tulog ka. Tulog ka. Kapiyak! Itulog ka. Hindi kita. Pinay! Ay, di na kaya. Cha-cha. Cha-cha, cha-cha. Cha-cha nga, hindi kita malilimutan. Ah, di na pipitas. Ah, naka, no? Hindi kita malilimutan. Hindi kita pababayaan. Hoy, malunton, di ta pala nakadanom. Ah, gusto pa siya, kasi na baka sa'yo. Di tayo makadanom. Tayo. No. Sa madam. Nagmula sa lupa. Ika, di na ikarya mo. June, thank you so much, ah. Nagmeriendakan? Nagmeriendakan? Kalkawas ko pa palang Kapampangan, kilaban nga rin, yung mic tayo, yung kakaro ka ng kilaban. Ha? Wala. Thank you, ah, bes. Flying kiss man garud, flying kiss. Flying kiss. Ati, ah! No! Flying kiss! No, naka-strong. Correct. Nay, kukunin, Mike. Nay. Sa unang raffle. Ah, first ball, first ball. First ball. Oh, nagsardeng, bes. Sa lawlawa. Sa lawlawa dati, Junior. Ay na, kukutida, Junior. Amuksidam. Nya. Tukak. Bayag. Bayag. Ah, Junior, kita may papanan natin. Kiss mo na eh. Junior! Woo! Naman. Ayan, palakpakan tayo mga rugapo ni Junior. Ayan, maraming salamat po. So this time, dagiti dadduma nga request, Apo, ket kantaenmi. Once again, ito po yung serbisyo compliments ng Susan Mercado Paut Funeral Homes. Ayan, big thank you po kay Madam Susan. Auntie Susan, di bonus mo yan eh, New Year. Thank you.